Radyatör 82 derece. Kombiden gelen hatta yani çıkışı, kombiden gelen çıkış geliyor. İçeriden sobaya giriyor. Sobanın yanışı ve tabi şöyle gösterecek olursak içinde eşanjör. Eşanjörden sonra da çıkış. Tabi bu yanıyor. Buradan da peteklere gidiyor. Buradan da radyatörlere gidiyor tabi. Ama epey sıcağımız oldu. Ve bu şekilde bütün ev ısınıyor. Sobanın şekli bu şekilde. Kombili sisteme dahil olmuş oldu. İçindeki eşanjörü bilmiyorum, görebiliyor musunuz? Şöyle yapacak olursak, evet. Kombi eşanjörü. Alttan da alev yanıyor. Bu şekilde.